Reovee uuringud näitavad Tallinnale head seisu. Narkootiliste ainete osakaal on langenud. Aasta parim betoonehitis 2022 asub Tallinnas. Kõige modernsemaks ehitiseks osutus Järve kõrghoonete kompleks Järve tornid. Tere õhtust! On neljapäev, 16. märts. TV3 eetris on Tallinna uudised. Tallinnas on narkootiliste ainete tarbimine hakanud vähenema. Nii näitas Justiitsministeeriumi tellimusel Eesti Kohtuekspertiisi instituudi poolt tehtud reovee uuring. Ekspertide hinnangul on selles osa ka ennetustööl. Justiitsministeeriumi illuti tellitud reoveeproovide analüüs annab teavet narkootikumide ja psühhotroopsete ainete tarbimisest eri linnades. Selle põhjal saab politsei reoveeuuringute tulemusena hinnata illegaalse narkoturu mahtu. Urmete Tambre sõnul on reoveeuuring kinnituse Tallinna kohta, mida politsei ka varem teadis. Varasemalt me kogume kogu aeg informatsiooni, näeme, mis turul on toimuvas ja kui reoveeuuring tuleb ja kinnitab seda, mida me teadsime, siis me teame, et me oleme õigel teel. Et ka seekord me oleme varasemalt täheldanud seda, et kokaiin on tõusus ja seda kinnitust me oleme ka saanud selle läbi. Mida rohkem on selle kohast teavet, seda efektiivsemalt saab politsei planeerida tegevust ja tabada uimastite müüjaid. Tallinna narkoturul liigub enim kanep, järgneb amfetamiin ja viimased aastad on tõusutrendis kokaiin. Kanepi nii-öelda populaarsus ei ole langemismärke näite ja inimeste nii-öelda tundlik või teadlikus selle ohtlikusest tegelikult näitab isegi langust, et pigem riskitakse ikka kanepit tarvitada. Seal, kus on peod ja liigub rahvast, on ka narkootikumid. Murekoht on jätkuvalt kesklinn ning siin hoitakse silm peal. Seal on ka kindlasti rohkemad ja suuremad näidud, et muus osas me küll ei näeks linnades erinevust või linnaosades, et kus on peod, seal on ka nii-öelda ained. Ka süstavahetuspunktides kogutud kasutatud süstaltest võetud proovid näitavad, et Tallinnas on enam süstaltest leitud amfetamiini. Tallinnas on kõige enam süstaltest leitud aine amfetamiin, natukene ka metaamfetamiini, aga metaamfetamiin ei olnud kunagi eraldi, vaid oli alati koos amfetamiini leidudega. Et siit võib järeldada seda, et tegelikult meie tarvitajad sageli ei tea, mida nad tarvitavad, et kas siis amfetamiini või metaamfetamiini. Selleks, et mõnuainet osta, peab teadma, kus seda saada. Kui veel 15 aastat tagasi oli murelaps Kopli ja seal liikusid avalikult narkootikumid, siis täna on Urmet Tambre sõnul seal olukord rahulik. Mõnuaineid pakutakse sotsiaalmeedias. Linna pildis otseselt müüki ei ole tähedada. Et ka meil on üksus, kes käib seda kontrollimas, ei ole meie näinud, ei ole ka teateid tulnud. Et selleks, et ikkagi omada või osta ainet, sa pead ikkagi kedagi tundma ja teadma. Politsei hoiab pealinna narkoturul toimuval pidevalt silma peal. Aasta betoon ehitise tiitel tuli ka sellel aastal Tallinnasse. Eesti Betooni Ühing ja Eesti Ehitusmaterjalide Tootjate Liit kuulutasid aasta 2022 betooni ehitiseks Järve tornid. Seda tiitlit on välja antud juba 20 aastat. Järve tornid Tallinnas ei meenuta sugugi mitte klassikalist betoonehitist, küll aga on need täielikult ehitatud ikkagi betoonist. Ja alates tänasest on need hooned ka tituleeritud kui Eesti parimateks betoonehitisteks. Väoliiklussõlme, Kalaranna kvartali, isegi ühe Viimsi elumaja ja veel mitmete teiste silmapaistvate nominentide seas tunnustati 2022. Aasta parima betoonehitise tiitliga valgest betoonist suurlinnaliku väljanägemisega Järve kõrghoonete kompleksi. Kandev idee on siin selline hele valge betoon, mis rõhutaks nende kõrghoonete sihvakust ja kergust ja toob esile selle fassaadi tugeva sellise reliefsuse. Mis oli meie nagu püüd rõhutada. Et sellise ilusa päikselise ilmaga nagu täna on selline varjude ja valguse mäng selgelt märgatav. Mind juba ennem ärritas see, et kui Päevaleht ja Delfi kirjutasid 10 kõige koledamast ehitisest ja Järve tornid olid üks selle 10 hulgast. Kui me läksime Järve tornidesse, me vaatasime žüriiga väga hoolikalt. 30 võimalikust punktist sai antud ehitis siis 27 punkti. Betoonelement on nii ehitus kui ka viimistlusmaterjalina tegemas üha tugevamat võidukäiku. Kui kortermajade puhul on see saanud juba üsna tavaliseks ehitusmaterjaliks, siis elumajad ehituses on betooni kasutamine siiski haruldasem, kuid kiires tõusujoones. Selle tõetseks ongi see, et viimaste aasta betoonitse konkursil on olnud siin ühe aastase vahega 2 väga, väga ägedat eramut on võitnud peauhinna. Mõlemad asuvad siin samas Viimsis, mitte väga kaugel meist.
Tallinna hoonetest on varasematel aastatel Eesti parima betoonehitise tiitliga pärjatud näiteks ka Tallinna sadama kruiisiterminali, Sisekaitseakadeemia hoonet ja Tondiraba jäähalli. Täna tutvustas Päästeamet oma uut maasturibaasile ehitatud tulekustutus ja päästeautot, mis sai nimeks Toots. Lisaks näidati ka päästjate uut, veelgi mugavamat ja turvalisemat kaitseriietust. Uut tüüpi päästeauto on põhiautost märgatavalt väiksem, suudab paremini kiirendada ning sellega on lihtsam linnakeskkonnas manööverdada. Siin on võimalik vähem varustust panna, vähem vett kaasa võtta, aga sellegi poolest, kui on väiksem masin, siis ta teistpidi reageerimisel on selle võrra just kiirem. Temaga on parem manööverdada ja kokkuvõttes, kui päästeameti kliendid, kui nii võib öelda, on abivajajad, kes ootavad tegelikult kiiret abi, siis see on kindlasti üks eelis, et me jõuame selle väiksema autoga kiiremini kohale. Uuel päästeautol on kustutus võimekusena kasutusel nii vee kui ka vahukombinatsioon. Uue süsteemiga saab seega tulekahjusid kiiremini päästjatele ohutumalt ja väiksema veekuluga kustutada. Aga kuidas päästjate palgaga jääb? Tõesti sellel aastal meil on olnud päris korralik palgatõus. Päästeameti palgafond suurenes 30%. Kas see suureneb edaspidi ka? Seda mina ei tea. Seda peaks täna küsima nende inimeste käest, kes koalitsiooni sõlmivad. Aga meie oleme loomulikult oma sisendi andnud, et meie eesmärk on see, et meie siseneja palk oleks 1,2 Eesti keskmist. Aga see ei ole veel kõik. Päästjatel on ka uus kaitseriietus. Võib-olla kõige selline nähtavam uuendus on siis see, et on kasutatud siis heledate liivakarva värvi, mida meie varasemal siis tulekustusriietusel ei olnud. Ja samuti oleme toonud sisse ohtralt siis helkureide. See on nüüd natuke kergem kui see varustus, mis meil praegult on. Nii et just on mugav. Eks saab teada, kui võrd parem see suvel siis ka on. Et muidu on mingi, nagu ma arvan, 20 graadine vahe peaks olema. Et suvel siis ikkagi saab, keha saab hingata ja talvel on soe. Just, ja seda siis tagab ka see, et need antud riided on siis natukene laiemad ja nende lõiked on teissugused, et mis annavad siis ergonoomilisust juurde. Kes Tallinna elanike seas korraldatud rahulolu küsitlusest nähtub, et valdav enamus linlastest on veendunud, et keskkonna probleemid võivad nende elu lähitulevikus oluliselt mõjutada. 3/4 vastanutest oleks lausa valmis ise kaasa lööma Tallinna rohelise pealinna tegevustes. 10 Tallinna linna elanikust 9 tunnetab ise enda vastutust keskkonna probleemide ärahoidmisel. See selgub värskes Tallinna linna elanike rahulolu küsitlusest. Keskkonnaprobleemide mõju ja vastutuse tunnetamine on kõrgem naiste ja kõrgharidusega elanike seas, veidi madalam eakate puhul. Mida teie teete selle heaks, et meie planeet oleks puhtam? Prügi sorteerin ja kui ma metsas näiteks jalutan, kui midagi leian sealt, võtan kaasa, panen prügikasti. Meil on erinevad prügikastid kodus, sealt saab sorteerida. Kuidas tundub, kas pigem on noored keskkonda hoidvad või vanemad inimesed? Võrdselt. Eks me ju kõik tahame, et meie õhk oleks puhas ja et me jätaksime oma lastele puhtama ja parema maailma, et praegu on just see aeg, kus on aeg hakata neid mõtteid rohkem mõtlema. Ja viimaseks keskkonnahoju kontekstis, kas te teate, millist tiitlit Tallinna linn selle aastal kannab? No, rohepealinn. Ka küsitluse järgi on enamik pealinlastest täpsemalt 85% kursis sellega, et Tallinn kannab parasjagu Euroopa rohelise pealinna tiitlit. Kuid neist omakorda vaid iga kolmas on reaalselt ka kursis sellega, mida rohelise pealinna programmi raames kavatsetakse ära teha. Küll aga nähtub küsitlusest, et suur osa vastanutest sooviks sellest ikkagi rohkem teada. Siin mulle tundub, me peaksime sellest veel rohkem rääkima, aga samas vaadates, mis on need muutused, mida tallinlased ootavad, siis oodatakse eelkõige muutusi linnaruumis. Ja mulle tundub, et kõige kaalukam sõnum siin on juba antud.
Jutt käib kõige suuremast käesoleva aasta projektist. Vanasadama trammiliini ehitusest, millega muutub väga suur osa linnaruumist rohelisemaks ja inimsõbralikumaks. Ent pisemate linnaruumiliste sekkumiste, ühiste talgute, ürituste ja muu kohta leiab infot Tallinna kui Euroopa rohelise pealinna kodulehelt greentallinn.eu. Vene teatris esietendub lavastus Keisri hull Jaan Krossi samanimelise romaani ainetel. Lavastuses keskendutakse palju võimule, kuidas see inimest mõjutab ning hävitab. Lavastaja Juuli Augi sõnul on tegemist vägagi aktuaalse teemaga. Keisri hullu tegevustik on tõsi eluline. Liivima mõisnik Von Bock võtab naiseks eestlases pärisorja ning soovib, et eestlastel oleks rohkem võimalusi ja vabadust. Timoteus Von Bock pöördub sellise sooviga oma kunagise hea sõbra Venema keisri Aleksander esimese poole, kes aga paneb mõisniku selle eest vangi. Lugu jutustab Timoteus Von Bocki naise vend Jakob Mätlik. Alati see teema on tähtis. Mida võim, kuidas võim muutub inimesi. No see on ju keeruline süsteem, kõik need suhted. Ja Aleksander muutus Timo jaoks ja see oli tema jaoks suur pettumus. Keisri hullu on Vene teatris lavale toonud tuntud näitleja ning lavastaja Juuli Aug, kes Jaan Krossi teost lugedes avastas, et punktid Aleksander esimesele saadetud kirjas, millest Timoteus Von Bock kritiseeris Venema autokraatliku valitsemiskorda ja mille eest ka vangi pandi, on vägagi aktuaalsed. Когда ты это читаешь, а особенно когда ты это слушаешь, ты думаешь, боже мой, он написал письмо в 1818 году, а мы живем в 2023. Любой из этих пунктов можно применить сегодня, здесь и сейчас. Keisri hullu esietendus Vene teatris on reedel ja seda saab nautida ka eestikeelse sünkroontõlkega. Nädala lõpus on nii öösel kui päeval oodatavaid plusgraade. Enne seda tuleb aga vähemalt öösiti korraliku pakast kannatada. Kohe ka lähemalt. Vastu reedet on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, võib olla udu. Õhutemperatuur jääb -4 ja -6 kraadi vahele. Homme päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Tuul pöördub lõunasse ja kagusse ning sooja tuleb 3-5 kraadi. Õhtul pilvisus järgjärgult tiheneb, ent ilm on sajuta. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Laupäeva öösel on peamiselt pilves ilm, võib sadada vähest lund ja lörtsi. Õhutemperatuur jääb 0 ja +2 kraadi vahele. Laupäeval on pilves ilm, pärast lõunal ja õhtul sajab lörtsi ja vihma, puhub kagu ja lõuna tuul, pärast lõunal lõuna ja edela tuul. Sooja tuleb 2-4 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on pilves ilm, ajuti sajab vähest vihma, puhub lõuna ja edela tuul 5-10 meetrit sekundis ning sooja tuleb 2-3 kraadi. Pühapäeval on pilves ilm. Hommikupoolikul sajab vähest vihma ja sooja tuleb 4-6 kraadi. See oli neljapäev 16. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtu!